Mazal-aɣ dagi deg Ugadir ihi, tafaska tagraɣlant n usaru amaziɣ, Isni n Ureɣ, tura akked uselway n Isni n Ureɣ i d-iheggan tafaska, Racid Buksim. Racid, riɣ akka tura dayen uk tenniḍ uk ad steɛfuɣ, tekfa tfaska, tɛedda akken ilaq, kulci igerrez, d amek i tḥulfaḍ? Tanemmirt Muḥend, tanemmirt i umawas-nnek Milud, tanemmirt i Berbère TV lli d-yuckan z Paris ar ɣi. Issusem-aɣ bahra aswir lli ɣ illa Yisni n Ureɣ, neɣ d le niveau lli ɣ illa le festival international n Yisni n Ureɣ aseggas-ad. Riɣ ad iniɣ i imẓrayen lli aɣ-iẓran, mas d ɣass-a Isni n Ureɣ, neɣ d Agadir, la capitale la culture amazigh, tẓḍar ad tesberrek isura ɣ umaḍal. Ma izrin 100, 100 films lli d-yuckan ɣ la Kabylie ɣ 10 ans yad, ma izrin bzzaf, bzzaf. Tanemmirt bzzaf i les réalisateurs kabyles, tanemmirt bzzaf i kullu willi yusin ɣ umezruy, neɣ d ɣ l'histoire n lfestival n Yisni n Ureɣ. Ar ttkettiɣ, ar ẓerraɣ mas d ɣ tasutlt-ad, nesfugel-as s tegzirin tiknariyin max, acku darneɣ yan umezruy, darneɣ yat tmagit, darneɣ des relations, maci ɣir économiques, walakin gant ḥetta historiques. Riɣ ad iniɣ ɣass-a, le palmarès lli ɣ llan des réalisateurs lli ur igan imaziɣen. Waxxa gan, llan gis matalan José Alayan iga agwanci, mais llan d'autres réalisateurs ur gan imaziɣen. Gan imessufɣen n tmizar yaḍni, iga yat tebrat neɣ d iga message i willi ttinin le film amaziɣ ur a ilkem mani, ur a yuɣal mani. Riɣ ad iniɣ ɣass-a, iqqan-d le gouvernement n l'Afrique du Nord, d le Grand Sahara, lli ɣ tella tmaziɣt, lli ɣ tella tmagit tmaziɣt, iqqan-d ad nn gin tuggas-nsen ad awsen i le film amaziɣ. Acku le film amaziɣ ɣ la Kabylie, ula ɣ Niger, ula ɣ le Mali, ula mass n Lmeɣrib, ula ɣ tegzirin tiknarin, ɣ la fin, iga, il fait partie du cinéma national n tmazirt-an. Donc, ixṣṣa lḥukumat-nneɣ, slawan akk lwizarat lli gan mes'ula f maya, ad awsent i le film amaziɣ. Tgam daɣen, teskrem tajmilt i Lwennas Meɛtub, imi tafaska tis 10 textarem i wakken ad tmeslayem ɣef Meɛtub. Lwennas Meɛtub iga maci ɣir anaẓur n Dzayer, iga anaẓur n umaḍal. Iga yan ugra, yan lɣubel, yan bab n uẓawan lli iẓḍarn a i'etter ɣ le monde kullut. Nekkni ɣ Isni n Ureɣ iseggasen f iseggasen, nemmaɣ ad nesker l'hommage i Lwennas Meɛtub. Yawi-t-id tasutlt-ad, déjà nɛerḍ isura n Ṭaher Yammi d wiyaḍ yaḍni ɣ Isni n Ureɣ. Mac ɣir ar iẓran imessufɣen, imẓrayen ɣ kra igat mani, ur issusem, riɣ ad iniɣ, nekka-tt-in nra yadlli ad tḥaḍer Nadia, tamɣart n Lwennas Meɛtub, mac ar la dernière minute, kulci réglé, l'hôtel, ṭṭiyara, kulci c'est réglé, mac ur d-tuɣal. Nurz ad ur ig kra n umukris, nekkni l'hommage-ad ur igi l'hommage n Isni n Ureɣ, iga un hommage, neɣ d ajmil, neɣ d iga yan ujmil n Ugadir, iga yan ujmil n tmazirt n Lmeɣrib, imaziɣen n Lmeɣrib, i Lwennas Meɛtub, d les valeurs lli yusi Lwennas Meɛtub. Racid, aseqsi aneggaru, Isni n Ureɣ 10 iseggasen tura, mazal tessaramem ad d-ilin 10 iseggasen nniḍen ar zdat? Riɣ ad iniɣ, nekkni, nekka-tt-in ar nettini nrmi, neɛya, mac ɣass-ad lliɣ neẓra le niveau-yad lli ɣ illa Isni n Ureɣ. Tanemmirt nekki bahra, lianna tiwst kigan ɣ lcomité, ɣ ammas n ljury, texdem ssimana, tanemmirt kullu willi d-yuckanin, mayad rad aɣ-yajj ad daɣ nurri ɣ tasutlt tis 11. Ira ad iniɣ i imẓrayen-nneɣ llan, Isni n Ureɣ ira ig yan usayrur neɣ d yan l'espace neɣ d yan lfaḍa, lli ɣ rad tmiggirn inaẓuren lli skarn ssinima tamaziɣt, mac ajjat-aɣ lmilitantisme, iqqan-d ad nmatti s lprofessionnalisme. C'est vrai ur llant les moyens, mais avec la création nẓḍar ad nawi les moyens. Ɣass-a, asul ur nettini tmeskin dɣan, iqqan-d les jeunes réalisateurs ɣass-ad ad skren yat twuri ifulkin. Small is beautiful, lli s a ttinin les Américains. Donc, maci bḍarura nsker un long métrage, walakin nẓḍar nsker un court métrage, afad ad nsker yat twuri iẓiln. Tanemmirt aṭas a Racid. Tanemmirt Muḥend.